Helo! Beth ydy dy enw di a ble wyt ti'n byw? Fy enw i ydy Louis, dwi'n byw yn Llantwithyd. Beth ydy dy enw di a ble wyt ti'n byw? Fy enw i ydy Holly, dwi'n byw yn y Frws. Faint ydy dy oed di? Pryd mae dy benblwydd di? Dwi'n 20 oed. Mae fy mhenblwydd i ym mis 5 Mawrth. Faint ydy dy oed di? Pryd mae dy benblwydd di? Dwi'n 20 oed. Mae fy mhenblwydd i ym mis Rhagfyr. Disgrifia dy hun. Mae gwallt golau a llygaid glas gyda fi. Dwi'n blentynaidd dros ben. Disgrifia dy hun. Mae llygaid a gwallt brown gyda fi. Dwi'n dal a hoffus. Beth wyt ti'n hoffi gwneud? Dwi'n hoffi chwarae gemau cyfrifiadur achos mae'n fendigedig iawn. Beth wyt ti'n hoffi gwneud? Dwi'n mwynhau siopa ond mae'n well ond mae'n well 'da fi darllen achos mae'n ddiddorol. Beth dwyt ti ddim yn hoffi gwneud? Dwi ddim yn hoffi pêl-droed achos mae'n wastraff amser. Beth dwyt ti ddim yn hoffi gwneud? Mae'n gas 'da fi gymnasteg achos mae'n wastraff amser. Beth wyt ti'n meddwl o merlota? Dwi'n meddwl bod merlota yn y wastraff amser. Beth wyt ti'n meddwl bod nofio? Dwi'n meddwl bod nofio yn boen. Hwyl! Hwyl!